Amojo noigoi la croce. Oigoi la croce inyong amojo negandio do mirulo kwarisima. Inyong edamijani ne diborik oigolo nyua odogorik Yesu a croce na nyong di Golgota. Jugdo owon oigolia aroigoi londereg Yesu di yerik di croce ti isera koigolia awonando godai iring oigoi leruwon kari koigoi le yaro godai di dalwaguna da croce da nanyong eyala Yesu edata chana aye kari kasang bokolong ga monyo ga wondegap da croce da nanyong isera kogoda kolon di digunere kedata chani daga woni diga bokolong a ngikoti oigo la croce owon aramomoria na buari kogode ngare lulong amojone negandio di diborig Yesu di dalwaguna na godai karik di saraginere kogodai yigina di wonan arogode ngonyong amojone koti ne viere ka kolondo Yesu di sukari karana yu de rugon degap o kalak do miro le wagari ko jok o nyigarai di manyida gogodai inyong ne koti amojo ne yunere kogodai amunono Yesu Kristo dogode na bolo bebe amuno ne saraginere kenya wana nyong dogode di croce amuno na digunere kinyong aye iring ne buo ogode terere kamojone ge yunadang akatingina gode Virgo Maria nonya adarega bebe dada chana dono idolo nyong degap viyo nyong ikoti di da koli ogodai ta mojo tananyong dobure dolo monye gololo nyi gologoi lelodua amen. Aindu odulo lobodo Yesu ajodo nyogi jen ogoidalwaganilo yu ainyong onade na yu negandionang di rumagenere kamanyana anga gichugi Yesu edarangi nyong tadogoro a croce na nyong di Calvario agani monye ulwagogoi di yuna oigolonya adogori koidologoi a croce na nyong doigoi dala croce dolia di romagenerek idalwaguna da croce da nanyong karik di romagenerek oigoi di warik di gobegogoi da gap na ye karik ne tata chana ne monye iring ne longunere ki ogoi agana na di diboro ye doigoi dala croce dolia ijara a croce na agoi de wona aredamijani ne ligan amuno karik emora digiji gogoi iye luak gogoi di saragina awande kagoi karik edada chanita gagoi dologop a croce na agoi iye da koli ogoi donyong monye do mirulia gamo jodi ojok omonye ogidalwaganilo ogoi idagabuyo ogoye ogoi jodo ogoi gummo da muno dana goi dana bolo bebe
Ne rugunere kie edada chana karika ye di kruche. Di dalwagunere kogoy de yadagagoy. Ijarogoy do diboro oigologoy lia. De rugon karik do manyeda do goyu. O pulia gidemi. Di luagi ogoy o kalak do miru le dada chana. Karik le dogori kogoy akruchegi ogagoy di dibori kie. Ijarogoy do rumak akolon. Amuno karik idolaguna nagoy. O jogagoy bokolong. O sodogadini di mojo karik di gigilo. De dada chana karik da ye danagoy di kruche. Ijarogoy de tienu. O manyedago yu da kruche danagoy. Iye luak kogoy doigoy la kruche lia de rugon. Ibi yogoy gune do Kristo o monye logoy. Amen. O Yesu lo munonang lodogora kruche de Calvario da megina nagoy na yui sarak nang de dada chana de yereka boide. E wojit eda boide. Abongok Pilato Yesu de ye. Eda gabuyogo ye Kristo ngikoti eda guyogo ngiye. Anyo da kruche danagoy na dua. Eluagu ngiye ngagap. Yesu Kristo. Ogindong lo jok. Ogobulo dua. Iyolonya obongogini di ye da wandek dagagoy. Jukinya ka ngiye idiago babu. Eruguye aye di saraginere kogoy amanyananga gichugi. Olaro kakanero kundang. Gegi gilodi do Yesu. Le yarai digidemigo Pilato. Kuongo gipale. Jugdo otek Pilato gijen kang Yesu igandio aning nabona monyo. Abongo kinyo de ye. Damanan dono yudei inyong. Iring Pilato. Owon ogobusi aria degap. Gango ngocho. Olokikogyo arana yu. Ikoti iring Yesu. Owon ogodeng aria. Geda da chana degap. Kuongo gipale. Owon gomuk geda da chanie. Da chama aramega diri. Gamo jodigi jen o jok do luaga isong. Eda kolye song do miro le dada chana. Yesu lo yu bebe. O miegyo goy. Iye luako goy. Di tegana misterio na kruche na goy. Elolong. Omonye logo Yesu Kristo. Wisara kogoy di wonan digiji. Ogoding ga ngongocho. Arami doigo dolobis. Wisara ogodingo won ga kolon de dada chanie. Ogoding ga won ga kolon. Wisara kasanga monyo. De yalai ogodingo yu. Kode aye. Di yalara amanyana goy na anga gichugi. Isarak eyigina na goy. Do goy. Iye luak ugiduaga gogoy. Dindabay do goy arana yu. Ivi yogoy gune. Do Kristo omonye logoy. Amen. O Yesu lo munonang. Lodogora croce de Calvario.
da megina nagoi na yui sarak nang dada chana de yereka boide. Kode ibu no larok kaganero ditigyo Yesu lango dogini de di croce de croce. E wojit edarege eda vodu Yesu a croce na nyong. Eda gabuyogo ye Kristo ngikote da guyongo ngiye. Anyo da croce da nagoi na dua. Eda lua guyengagap. Akorok o urta a croce de gelogo Yesu. Adogoro areda mejani ne dugunere kinyong e yada godogo bukolong de gwango nyong. Gami jede de rugon do Yesu letela bebe da uganda na croce. E diagaru nyong o geje ko nyong da bangi da ne dada chana. Jugduo arisa Petrugijen anginyotek Yesu. Juda Iskario edanyanga kenyong. Ti erugu Yesu a croce karike dada chana ne di dalwagunere kisong. Olarok kaganero kundang. Yesu lelong ogoda yaganana abok. Di dibore nyong da crucegyo daga goda. Lelongo ogode koti. Di dibore nyong da crucegyo daga goda. Lelongo ogode koti. Di duguna ajore adi. Dudaja gogoda. Elolong. Yesu lo dua. Ering ne daga buyere kogo ye. Da dogoro dana goya cruce. Isera kogo ya gracia karike rugon. Di dogori ka crucego kagoy. Karik di digunerek edada chanida. Gayanu a cruce na goy dogoy. Ibi yogoy gune do Kristo omonye logoy. Amen. O Yesu lo munonang lodogora croce de Calvario da megina nagoy na yui sarak nang edada chana de yereka boide. Kode eda bodu Yesu nga croce damuno na nyong na bolo dogo daige yaw dogo daige yaw. E wojit eda unige. Apuagaru Yesu opuagide da boide dologo ba croce. Eda gabu yogo ye Kristo ngikote da guyongo ngiye. Anyo da croce da nagoy na dua. Elua guyengagap. Da monyori dono egoy. Karik da uganda na croce. Apuagaru Yesu opuagide da boide dologo ba croce. Da puagaru done. Eisarak Yesu awana nyong. Di dalu agunogodai. Karik di saragi nogodai. Amanyana anga gichugi.
Jugduo a ngodulong. Lolwa gunyong di dedo digide. Eda kolio Yesu awan. Adedo di da koliere ogodai. Ikoti jugduo e basio nyong uyude. Ti anyagi Yesu do song. Amuno na bolo. Olaro kaganero kundang. Gowon ogode ngaria degap. Go pulia gidemi di basio Yesu. Aranonya e bashere kenyong uyude. Gowon ikoti ogode ngaria degap. Gaida da chanye. Iring nonya edada chanye regi Yesu. Ainyong onade gandio iringo Kristianio di luagerek isong. Elulong. Yesu lodua. Edaga buyonang iye. Di puagaru gogoy degap daogan dana kruce. Da wan dugindang. Da sang daga monyo daga gandio nang dogo de gomok. Eda puagak nang isong degap. Iring neda puagak ginere kiye uyude degap. O meginang monye domero leda puagak ginere nang iye degap. Iye luak nang da gracia danagoy. Dida doduna ogode nge da puagak nang degap. Ibi ogoy gune do Kristo omonye logoy. Amen. O Yesu lo munonang lodogora croce de Calvario da miegina nagoy na yuisarak nang dadachana de yereka boide. Kode Juka puagaru Yesu degap dao ganda na croce ade do godai ade do godai. Ewojit edangwane. Aruanga Yesu gagatengenanyo Virgo Maria. Edaga buyogo ye Kristong ikoti edagu yogo ngiye. Anyo da kruce danago enadua. Eluagu ye ngagap. Diruanga gagatengenanyo Virgo Maria. Yesu aweda emandai. Eda kolio agatengena nyong na uro udaji bebe. Aruangane na darega karik neigyo. Aruangane ikoti na degari no dajia do song bokolong. Karik ne da koliere kisong awande kasong. Adega udajilo Virgo Maria bebe. Di wauna udolo nyong edada chanie di gidemigo nyong. Udajilo Yesu adega di wauna agatengi na nyong dedada chana da wanda na nyong. Ti araboide edabodu Yesu go Virgo Maria awagano jok di dalwagunere kogodai dedada chana dono Yesu. Acha inyong ne egama nanya evagunere kinyong ojok degap. Karik nonya ujerik Maria do Angelo gijen. Ijara do igandie do nang iring na chamare kinyong. Elulung. Yesu omonye gindang. Dadi gari dono daji logoy. Da dari gana gadingi nagoy. De dada chana da nagoy.
Isara kerugona bolo. Karik alwagyo nanyong daga dingegyo godoko bukolong gedata chana darami dogo kalibinok karika kalibinok asong. Ijara edata chana na gadingina agoy Virgo Maria deda kolye udajago song jui ering neda kolye rekie udajilonyong. Ibi yogo gune do Kristo omonye logoy. Amen. O Yesu lo munonang lodogora cruce de Calvario damegina nagoy na yuisarak nang edadachana de yereka boide kode aruanga Yesu go Maria adego dajago song bebe de dadachana nanyo de dada chana nanyo. Ewojit edamiedi aluak Simone lo Sirene Yesu di dogoro akroche. Edagabu yogo ye Kristong ikoti edagu yogo ngiye. Anyo da kroche danago enadua eluagu ye ngaga. Di wauna go yude Yesu erianga bebe da ogan dana kroche. Abangi bokolongi jen oyede digi jioigoi kango van da maji na buare kisong de ibego ginere kenyong de kruche. Agani akorogini akruche no Yesu do Simone lo Sirene di dogoro. Da muno karik de rugon dananyong do jok Simone lo Sirene edabodu akruche no Yesu iring nanyong adibore nyong. Domirolia Yesu yom dada chana na ugana kruche. Olaro kaganero kundang. Galwa gede Yesu jui di dogoro akruche nanyong. Ikoti engaraki nyong. Di dalwa gunagap da kolon no sitan iring nengaraginere kinyong Simone lo Sirene di dalwa gunogoda. Gamo jodigi jen ongida gap nagode ne owon kokotingo yu odajia di luagio ogoy chanak iring Simone lo Sirene. Elolo Yesu lo dua edagabu yonangiye lo luak Simone lo Sirene. O luak anang di luagio ogotinge dada chana degap. Karik go wak aluagana goy digiji gogoy. O luak gogoy di dakolio ogotingo darega iye koti luak gogoy di dogoro akruchegio gagoy jui digalo gogoy. Ibi yogoy gune do Kristo omonye logoy. Amen. O Yesu lo munonang lodogora croce de Calvario damegina nagoy na yuisarak nang edadachana de yereka boide kode aluagio Simone lo Sirene de tiye nyongogodai
de luagyo ngawandek, de luagyo ngawandek. Ewojit edainde, aveyo Veronica agomongno Yesu. Edaga buyogo ye Kriston ikote daguyogo ngiye. Anyo da kruche danago enadua, eluagu ngiye ngagap. Yesu ogobulogoy. Iring nero donyoginere kie arijori na gomong na agoy. Dabongo na vere kie Veronica. Oro donyok dang. Arijori na gomong na agoy. Dida jia gogoy. Damuno dana bolo. Do Yesu. Aveyo Veronica. Agomong na nyong. Nemologa kagodo. Yesu arobio amuno karike rugono Veronica ne. Darodo nyogina agomong na nyong da bongo na verek inyong Veronica. Olarok kaganero kundang. Angai oyu bebe dogode bokolong. Di wonan gagomong no gudolagani logodai. Di dajia karik digangide kokodai. Elulung. Monye isara kogo yerugon karika kolon. Didalie ginere kagomong na goy dega bokolong. Okalak dogoding go muno ye do dajia dogosong bokolong. Iring na munori kie Veronica do dadi dolonyong bokolong. Ijara ogode bokolong. Do tega gijen diri imuno yesong. Iring ne daedaginerek iye amuno bebe do Veronica. Ibiyogo gune do Kristo omonye logoy. Amen. O Yesu lo munonang lodogora croce de Calvario damiegina nagoy na yuisarak nang edadachana de yerika boide. Kode aveyo Veronica agomong no Yesu damuno nanyong donyong damuno nanyong donyong. Ewojit edachobe apwagaru Yesu opwagit edarege dologo bakruche. Edagabuyogo ye Kristo ikote daguyogo ngiye. Anyo da kruche danago enadua. Edaluagu ye ngagap. Yesu lo dua bebe. Idagabuyogo ye da pwagaru danago edarege dologo bakruche. Daugan dana kruche done etela ye bebe. Ikoti jugduo epwagaru ye opwagide darege kangi ye pwak degap. Ti edodo ye da kolon karik da muno dana bolo di pulia gidemi di dalwagunogoy. Monye onyagi opwagit edarege logoilia gijen. Diri eduguye eyada gagap bokolong de wangogoy. Do chame dolobo onyagi opwagit lia egema ne indunere kiye degap. Di gandio awagano monye logoy di dalwagunerek nemoli dhulo. Elulung.
Monye de saragina agwande kagoy. Da yuyuli da go sitan. E puagaru go digap. Da wugan. Da ne ya da gagoy. Da puagaru da na goy edarege tologo bakruche. Olua gogoy da gracia. Da na goy di dara ya da gagoy. Karika sanga monyo bokolong. Isara kogoy. Akolon di dodorik digide. Ara enigi ogoy augan ne ya da gagoy digap. Iye lua kogoy. Di tegan gijen. Owangariri di puagaru digap. Aro chigo dulong. La puagaru adedo. Da puagaru na nyong. Da gracia da nagoy. Iring ne dodori kie. Da muno da nagoy. Da nabolo bebe dogoy. Ivi yogoy gune do Kristo omonye logoy. Amen. O Yesu lo munonang. Lodogora croce de Calvario. Da miegina nagoy. Na yuisarak nang. Edada chana de yereka boide. Kode. Enyorio Yesu ngapagaru. Deya dagagodai. Aringida adedo. Aringida adedo. Ewojit edatishedi. Achama Yesu da ngoruogo Yerusalema. Edaga buyogo ye Kriston ikote da buyogo ye. Anyo da kruche da nagoy nadua. Eluagung ye ngagap. Adiboro elulung nogoding karika nguruogo Yerusalema. Yesu de kor dana bolo. Dama jina buarik. Ibego ginere kenyo de kruche. Yesu eloido dosong ajo. Idai aduri go Yerusalema. Wikorodo donang. Ikorodo da gwandek dagadai. Karik do kalibinok togodai. Olaro kaganero kundang. Ewa ujui da gwande dagagodai. Eda niño de yoga dagagodai. Asanga monyo ga wondigi jigogodai. Aganana o chama Yesu dogodai. Iring na chamare kinyong da nguruo go Yerusalema gijen. Ongi dogodai ikor de yada dage gandio jui. Eringi da bebe di degina oigodik karik asanga monyo. O kalak ongi dogodai angicho ogibalai dogomuk ti gegi gilodi de yada daga godai gama gama. Elolong. Yesu le dakolio o da jaga ngurogo Yerusalema. Da muno danagoy. Ida kolie ogode bokolong weda da chana. Iye sara kisong a gracia. De ngonguna edada chane da ga won de ga derugon. Ijara a gracia na ruanga nagoy. Ga ngoruogo Yerusalema de wona di da jagogoy bokolong aganana. Iye luak kogoy di boduna arana yu ogoding ge ruango gosong jui. Iring neda bodunere kie angoruogo Yerusalema. Ibi yogo gune do Kristo omonye logoy. Amen. O Yesu lo munonang
lodogora croce de Calvario, da megina na goi na yuisarak nang edada chana de yereka boide. Kode aruanga Yesu gangorwo go Yerusalema eda kolio iso eda kolio iso. Ewojit eda sagale apwagaru Yesu opwagid eda unige dologo ba cruce. Eda gabu yogo ye Kristo ngikote eda guyogo ngiye. Anyo da cruce eda nago ena dua. Elu aguye ngagap. Olaro kaganero kundang. Etela Yesu bebe da ogan dana cruce. Apwagaru opwagid eda unige dologo ba cruce na nyong. Ti da wagan dana nyong engogina egema ne dalwaguna na godai. Adodo edogo a cruce eterio adaga. Gamo jodigi jen o jok dolwago godai. Di degina amenya karik eyada di diborik Yesu da crucegio da godai di Calvario. Yesu lo munogoi bebe o megio goi do perok gede ginere kogoi adiboro ye da ogan dana crucegio gagoi. Elolong Yesu lolibo da jibebe da pwagaru dana goi eda unige dologo ba cruce. Isarak o pagano bokolong kogodinge yau a gracia ne loidor kisong de yada gasong karik doi godi komonyo iye lua kogoi monye di angan ida mudario uda jagogoi o kalak do miro komonyo bebe isara kogoi eligan no da ja iye tien yogoi arana yu di ngonguna edada chani da godogop ara enyor yogoi apwagaru digap ida do chiogoi da kolon dana cruce na agoi. Ibi yogoi gune do Kristo omonye logoi. Amen. O Yesu lo munonang lodogora cruce de Calvario da megina nagoi na yuisarak nang edada chana de yereka boide. Kode apwagarung eda unige enyong dire nami bebe do igoi la cruce do igoi la cruce. Ewojit eda tomone aricho oyude abongoido adido wan go Yesu. Eda gabu yogo ye Kristo ngikote eda guyogo ngiye. Anyo da cruce dana go enadua eda luagu ye ngagap. Dedada chana done bokolong.
Avan Yesu ka kruche na nyong de Kalvario. Adugo amomoria na bolo bebe. O yudei edugo a kruche adito gele ko nyong. Adugo na song edugo na kruche adito nyong. Ariche abongodo adito wan ko nyong. Edame jani na nyage. Amonyori no dajia kokoten ko mokdegap. Inyong ne ikoti. Edame jani na nyage gijen. Diri owono koten aria degap. Ga ngochigini kauna awande ka song. Da sanga monyo ge gandie do song. Gegi gilodi. Domiro. Dale. Ego unerek. Abongodo do wan go Yesu. Te yada daga gode. Karik. Do manyida do gode do go monyo. Gegi gilodi koti. Domiro. Dale da digare kogodai. Udaji lo Yesu. Da sang daga monyo. Dage gandio godai. Do laro kakanero kagodai. Elolong. Yesu lo dua. Idaga buyo goye. Leda churu. Awanna goy. Di wonan kung abongo. De wan. Kogoy di mogoginerek. Kogoy de yadaga goy. Olua kogoy. Di dae dagena. Abangido jok. Dogodeng bokolong. Godogop. Isara kogoy a gracia. Di ndabay dere kawande kagoy. Togodek. Iye dalamara kogoy. Do igodek. Karik do manyeda go monyo. Ibiyo gone do Kristo omonye logoy. Amen. O Yesu lo munonang. Lodogora croce de Calvario. Da megina na goy na yuisarak nang. Edada chana de yereka boyde. Kode. Aricha bongoy dogo Yesu. Abongoy doge mugok. Amonyori na godai. Amonyori na godai. Ewojit edatomone loboide. Abegogini Yesu di croce. Edagabuyogo ye Kriston ikote edaguyogo ngiye. Anyo da croce danago enadua. Elwaguye ngagap. Eisarak orta Yesu di croce. Abege agas karika gejek ganyong. Do musomare. Yesu adanyak agas kanyong. Dege da croce. De sodogunerek. Nemoli dulo. De dalwaguna no jok. Do miro. Lo egare kinyo de croce. Ogodenga ria. Karik. Ogogolak. Ejuidai. Do nyong. Ikoti ebasie inyong. Ti Yesu anyagido so bokolong. Amununa bolo bebe. Da mojo do song ajo. Monye. Umiegi song. Acha angotege. Aningne gandhi sone. Dikera kruche na nyong. Awida agatenge na nyo Virgo Maria. Da darega da na bolo. Dida jigonyong. Elulung. Olaro kaganero kundang. A kruche inyong edamejani nedalwaguna. Nagode. Karika manyana anga gichugi. Deruguna dono Yesu. Abegodi kruche. Anyagi amunono jok na bolo bebe. Dogode.
Ijare nyong di sara kogode ya kolon. Di wedarik digidemi akrucha na nyong jui. Kakatengin akode Virgo Maria. Di daduro ginerek amuno na nyo de gabokolong. Ibi yogo gune do Kristo omonye logoy. Amen. O Yesu lo munonang lodogora croce de Calvario da miegina na nyong na yuisarak nang edada chana de yereka boide kode abego gini nyong de croce ogiani ledada chana leda suyong ogodai leda suyong ogodai ewojit eda tomone la regai aye Yesu de croce eda buyogo ye Kristo ngikote da buyogo ngiye anyo da croce da na go na dua elwa guye ngagap da muno da na bolo dogo de bokolong sarak Yesu ogoi le lonyong do jok do chame dolo monye sarak nang ogoi le gindang de gas gogoi adugona nyong a chamarame gone sarak oloire la gichu gilonyong aye de croce agani olaro kaganero kundang adugok Yesu egema ne bagunere kinyode gap karik awagano monye lonyong elolong monye ediguye edada chana na croce di saraginere kogodin go won gerugon dogoy amanyana anga gichugi da muno dana goy dana bolo dogoy evanie di Calvario di saragina awana goy do jok oluaga ogo ilegio go dua go do purgatorio iye da bodu ogo ilegio ogo laro kakanero kagoy gaya didi go biego goy ibi yogo gune do Kristo omonye logoy. Amen. O Yesu lo munonang lodogora croce de Calvario da megina na goy na yuisarak nang edara chana de yereka boide kode aye Yesu de croce eyanwa ye na nyonga bangi na bolo de gap na bolo de gap wojit eda tomone lo unigoy edoguni Yesu adi do cruce eda gabuyogo ye Kristo ngikote da guyogo ngiye anyo da cruce da na goy na dua elwa gungi ye ngagap edoguni omonyo logo de Yesu Kristo adi do cruce owon Virgo Maria agadenge na nyong digiji elolong naka ngidegi nyong gamaring
domiro le dada chana na nyong. Diri adega utajilo nyo bebe. Di wauna awano idolo nyong. Laye. Eduguni do kruche. Maria evio awana nyong owai ajo. Diri anyo na jore na bola gani degap. Anyo igandi ogodingo mok. Asanga monyo dogodigo yu. Anyo man ogodigo mok. Dodaja dogo song. Ogodige gandi asaga yu degap. Olaro kaganero kundang. Gebi ede erugona bolo do jok. Di romagenerek. Oidarangida gobis. Dobi daka katingina gode Virgo Maria golia. Karika kolon. Di dugunere kedata chanida. Karik asanga monyo godogop. Elulung. Maria akatingina goy na adua. Dangara danagoy de data chana no Yesu. Ewoni ediri aragatingi de nemoli dulo. Dabangan dana kroche. Itieni ogoy di suka onyigara da kroche no Yesu. Iringne sukari kie di kergonyong. Luai digi chugi. Virgo Maria na adua bebe. Iringne tapodunere kie. Awan no Yesu degas gogoy. Omojo kogoy a gracia. Ne bodunere kogoy awan na nyong de da akomonio na adua da muno da na bolo. Ibi yogoy gune do Kristo omonye logoy. Amen. O Yesu lo munonang lodogora croce de Calvario da megina nagoy na yuisarak nang edada chana de yereka boide. Kode anogagene Yesu dege la meno Davide ajogyo alamigyo ajogyo alamigyo. Ewojit edatomone larangwan. Anugagini Yesu degelame. Edagabu yogo ye Kristo ngikote dagu yogo ngiye. Anyo da kruche danago na dua. Elu agu ye ngagap. Edavodu Yosevo laramatia. Awano Yesu. Anugak dagelame na moju nyong. Olaro kaganero kundang. Oisuni Yesu Kristo da majine chan. Aye dege da kruche. Ikoti anugagini nyong dagelame na mojuni. Eda vodu Yesu chan di saraginere kogodai abara karik amanyana yu bebe. Aye di kruche da muno dana bolo. Di saraginere kogodai amanyana anga gichugi. Iring na jerik abibiagi jen. Amuno jok agap bebe. Ebagu idolo nyongo boide. Di ye dogoding dege yaw. Elolong. Yesu omonye gindang. Isara kogoy ya gracia. Di munori kie. Dodaja dogogoy bokolong. Iring ne munori kie ogoy. Virgo Maria akatingina goy na dua bebe. Na tigak anugyo
no idolo ogoi. Omojo kogoi amanyana yu degap karik degede. Ibi ogoi gune do Kristo omonyelo ogoi. Amen. O Yesu lo munonang lodogora croce de Calvario da megina nagoi na yuisharak nang edada chana de yereka boide. Kode Eya la Yesu aye diri da croce ne sarako jok kadogo diga godai kadogo diga godai. Gamo jodi Yesu omonyelo ogoi. Da kolon dono goi lelodua. Ebuguye da kolon dono monye do mudiela ye da vangan na manyana anga gichugi. Isara kogo ya gracia di tegar gijen de galo gedada chana karika ye owon na manya ngejuk na anga gichugi. Iye koti lua kogoi di tegan gijen juk duo olwa yada gagoi ti obolo bebe amiegina na agoi. Yesu lodua edavot ebuguna na agoi agap da vangan. Ijara agujon karike daga buyo de wana dogoi aganine gomak. Amen. Ijara ojok lamolo do jogoi dai omonye kolonyi kogoi lelodua. Amen.